Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bugün sizlere bu ceviz kabuğunun içinde bu zarı var. Bunun zarını topladım. Böyle bir kase kadar. Bunları tertemiz yıkadım. Şimdi de burada bir cezvem var. Bunu şöyle boşaltıyorum cezveme. Yıkadıktan sonra. Şöyle yıkadım tertemiz. Şimdi de 2 bardak suyumu ekliyorum. Şöyle 2 bardak kadar. Bunu 2 dakika kaynatmaya bırakıyorum. Arkadaşlar 2 bardak suyumu ekledim. Şimdi tüpün üzerine verdim. 1-2 dakika kaynatması lazım. 2 dakika sonra orada bir 5-10 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Şunu sabah akşam yarım bardak kadar içiyoruz. Kolesterola, öksürüğe, boğaza çok iyi geliyor arkadaşlar. Biz bunu denedik. Çok iyi geldi. Her kışın bunu yapıyorum. Cevizlerin içini sakın ola atmayın. Çok iyi. Yani çok faydalı bir ürün. Kıymetini bilelim her şeyin. Arkadaşlar ceviz kabuğun içini, zarını çıkarttık, yıkadık. 2 bardak suyu ekledik. 2-3 dakika kaynatırdık. Şöyle bu kadar arkadaşlar, kaynaması yeterli. Şimdi bırakıyoruz soğutmaya. Birazdan göstereceğim sizlere tam olarak. Arkadaşlar 2-3 dakika kaynatırdık. Soğutmaya bıraktık. Şimdi de ılık oldu. Şimdi de şu küçük süzgeçten şöyle bardağımıza geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Çay gibi çok güzel. Bakın çay gibi demlendi. Demini aldı. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel, faydalı bir şey. Mutlaka bunu deneyin. Çok faydasını bulursunuz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.